بسم الله الرحمن الرحيم. Beɛda, ijj n ttaḥiyya x listiḍafa dayenta di lmaqar Nnaḍur City. Tamezwarut Nabil Asmar, 19 sana, mmi-s n Nnaḍur. Lmuhim, xerqex danita, baba d yemma ssa. Rryaḍa i teggeɣ nec, tuɣa bdiɣ teggeɣ jamiɛ, yeɛni, min yetɛellqen s ljamiɛa-nneɣ. Full contact, kickboxing, Thai boxing. Awanas, s ijj n lfetra tameqqrant, ṣafi, yeɛni, ksiɣ, dewreɣ ɣa ijj n tiraɣ tnayen n leḥwayej wa, min di neqqar-as necc spécialité dima anaya. Tiraɣ K1, K1 yeɛni, d Muay Thai. Muay Thai ǧan, rextu yeksi ijj n cceɛbiya tameqqrant. Bdiɣ di 2009. Ssabab-inu zi udfeɣ, lwalida-inu ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi. Tuɣa tmiẓit. Mayemmi bnadem itiri d ameẓyan, itiri wa yessin ca ixef-nnes mani ɣa yiweḍ qaɛ, min ɣa yiri, min ɣa yegg, ma tessen iwdan, ma lla. Ma d yegg cwayt wac ad yesbedd. Ijj n nnhar udfeɣ ɣa taddart. Nniɣ-as ura nec xseɣ ad ggeɣ rryaḍa. Nniɣ-as lmuhim, wa pinsaɣ ca man nnuɛ n rryaḍa, maca lmuhim pinsaɣ ad ggeɣ rryaḍa, xseɣ ad ggeɣ rryaḍa. Ṣafi tiwi ɣa ṣala. Ɛla asas belli ad ggeɣ taekwondo. Armi ufiɣ ixef-inu teggeɣ rryaḍa n kickboxing d Muay Thai. Ǧa 2010 ǧan ijj n rexba yewqeɛ-ayi wa yeḥrib, ur kimma rexden temmut. Nec tuɣa sbeddeɣ rryaḍa bac wa, yeɛni, aṭas n iwdan wa tessin ca dayenta. Rexden nec sbeddeɣ rryaḍa di 2010. Can bada min can 6 chur ya menni, wa iraɣ ca. Ssabab-inu d manaya. Lmuhim, awanas bnadem yetfekkar d winat min ɣa yegg, min ɣa yegg, armi ufiɣ ixef-inu qemmer wa ggiɣ bu rryaḍa-inu ad afeɣ ixef-inu di zzenqet. Fhemt? Yeɛni ad dewreɣ s ijj uɣembug ǧan wa t-itxess la iwdan, yeɛni, tɛican akina, niɣ lwalida-inu ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi, niɣ baba, niɣ u ijj n ttaḥiyya tameqqrant i baba, porque iḥḍa-yi-d mliḥ, yeɛni, mamec das-neqqar ṭṭabiɛt nec. U ijja yebɛed ɣir ḥwayej iwaḥrin, yebɛed ɣir aṭas n leḥwayej. 2015. Tuɣa tiraɣ beɛda, zi 2010 armi d 2015, tuɣa tiraɣ, maca dduriyat ammu d les galas, mamec das-neqqar necc. Les galas amateur, wa ǧi bu liḥtiraf, porque liḥtiraf zi 2015 ar ɣirin, ɛad pinsaɣ di liḥtiraf. Uca rexden di 2015 awwel buṭulat Lmeɣrib ɣari. Awani 2015, yeɛni, laɛabit ad teffeɣ ijj n ṣṣinf nneɣni, wa teffeɣ ijj n ṣṣinf n ccubban. Iǧan itira dayes ɛamayen, ɛamayen tira بالنسبة i winat iḥram, tira n ɛamayen di ccubban. Lḥemdulillah, di ɛamayen-nni, ksiɣ tlata n buṭulat Lmeɣrib. Tlata n buṭulat Lmeɣrib i ksiɣ dayes. Awanas ruḥeɣ ɣer buṭulat lɛalam di 2016. Iǧan lmuntaxab lwaṭani yexḍa tlata zi Lmeɣrib. Di ṣṣinf n ccubban. Nruḥ tlata-yetneɣ ɣer buṭulat lɛalam. U lḥemdulillah, yeɛni, usiɣ-d zi rebɛa imezwura. Yeɛni, lḥajet iǧan tuɣa tessefraḥ-ayi aṭas. Dewreɣ ɛawtani dayta di Lmeɣrib, tuɣa tiraɣ cwayt, marra marra tqeɛdeɣ ɣer lbuṭula, lḥemdulillah, awanas rniɣ tnayen buṭulat Lmeɣrib. Stewjadeɣ di Mrič. Fhemt? Yeɛni, tamcant kul ijjen ma yetɛjib-as ad yessewjed ɛla ḥsab rraḥt-nnes, ḥsab rɛeql-nnes ad yiri concentré, porque mayemmi rryaḍa teqseḥ aṭas, bac ad as-tessewjdeḍ, xeṣṣ-ic ma ad as-tessewjdeḍ s ijj n ṭṭariqa, rɛeql irayyeḥ, cuerpo, yeɛni lǧism ad yiri irayyeḥ aṭas. Ɣur-i tnayen mudarribin ǧan tɛawanen-ayi. Muḥemmed Mbiḍa d Ɛaziz Maɛṭub. Yeɛni, bra laṣdiqa i ǧan tɛawanen-ayi ammu, swa, yeɛni, s lmadda, niɣ s maɛnawi, niɣ s ay ḥaja, yeɛni, ǧan ticɣaṣ ijj n ttaḥiyya. Partie taneggarut tuɣa ɣari, yewqeɛ xas aṭas n wawal. Wa xseɣ xas ssiwreɣ aṭas. Fhemt? Lmuhim, tmenniɣ-as ncallah ad yiri mliḥ, ura netta tira mliḥ, yeɛni ticti-nni tettuqa. Fhemt? Yeɛni ijjen yessewjad deg ijj n jjihet, ijjen yessewjad deg ijj n jjihet nneɣni, tmerqan ixeẓẓa wenni yessewjaden mliḥ. Lmuhim, men beɛd ma ṣafi tiweḍ-ayi-d l'invitation zi winat, zi lmuneḍḍim n ttaḍahura, yenna-yi ad tiraḍ. Ṣafi zi nhar-nni qqimeɣ ssewjadeɣ, zi tiwecca-nnes qqimeɣ ssewjadeɣ mliḥ. Ticti-nni tettuqaḍ. Ticti-nni aṭas n iwdan ssiwren xas wa teḥri. Ǧi bu teḥri, yeɛni, ticti, wah, maca iqqim di rḥa deg ijj n jjihet nneɣni. Dinni iwdan wa ssinen walu di rryaḍa, ssawaren x manaya. Lḥaja iǧan teqseḥ ca. Walakin necc xma ggiɣ-as, yeɛni, qa ttireɣ. Inna mella mayemmi tegged licara-nni zeɛma bila qaɛdeɣ ggiɣ ammu, necc wa ggiɣ bu ammu amenni waha. Lleqṭa-nni n wammu yumi t-ggiɣ. Tuɣa ttakwaḍen-ayi ca message qber. Iwdan iqqan-as Nabil, Nabil qa yemmut. Nabil ṣafi ɣa iruḥ ɣar buṭulat lɛalam idwer. Nabil iqḍa. Nabil, yeɛni, ṣṣifa zi ssawaren x Nabil. Yeɛni, wa ǧi bu Nabil, u lmuckila iwdan issawaren amenni. Tuɣa mnin ttawiɣ-d lalqab d winat, marra qqan-as u uḥenjar-nni kada winat ammu. Maca awanas, ufiɣ-asen tnayen ɣ bab. Twarid mamec ḥessbeɣ marra win itqaɛden akidi ira. Wa ǧi bu bila qa wa iḥri niɣ ca n lḥaja. La, netta qa itira, necc qa ttiraɣ. Tfehmed? Ad negg, necc min ssneɣ, kecc min tessned, necc nxeẓẓar wi yeɛref. Tfehmed? Bac in ca Llah tmenniɣ ura netta, tmenniɣ-as ttewfiq, ura netta ij uḥenjar iṣbeḥ, itira mliḥ, tmenniɣ-as ttewfiq. Ṭuqus i teggeɣ necc meɛrufa. Yeɛni iwdan i d-issnen qa meɛrufa min teggeɣ. Awwel ḥaja, ttiriɣ di vestiaire. Ixeṣṣ ad iriɣ akidi ijj n bnadem waha di vestiaire iǧan issewjad-ayi. Tbellɛeɣ lvestiaire. Wa xeṣṣi wa ḍḥaqeɣ ca. Ar ad qeɛdeɣ ad iraɣ. Tfehmed? Mayemmi, ṭuqus-i ɣari, awwel ḥaja, ṭayaḥ ixeṣṣ bnadem ad tiri concentration. Tilifun ad ixsi. Wa itpinsari di walu. Lḥajet i wa iḥrin ad iṣbu itpinsar. Porque qqan-am iwdan la ixeṣṣ ad ipinsar di leḥwayej i das-iteqsen, leḥwayej iṣfaḥen bac ad ira mliḥ. Necc la, ɣari lɛeks. Wa tpinsar di walu bac ad tirid mliḥ. Lmuhim, tpinsar di lwalidayn. Qqareɣ-asen necc mayemmi qa nhar hada. Porque necc ixsen, wah, maca ixs ijj n bnadem nniḍen iǧan tuɣa ixs ad igg rryaḍa, iǧan maɛlik netta idda di lawra, itiri qa ifaḥ aṭas. Muḥemmed Ɛli Klay. Muḥemmed Ɛli Klay, yewqeɛ-as ttemyiz. Yeɛni yewqeɛ-as leḥsed, yewqeɛ-as aṭas n leḥwayej di lmajal-nnes. Aw nekk itɣima d lbaṭel. Tfehmed, yeɛni d wanita d lqudwa-inu iǧan pinsariɣ dayes, rebda aṭas n wawriqa. Isem-inu ad iri ssnen-t iwdan marra di ddenya. Yeqseḥ, maca wa ǧi bu yeqseḥ amenni waha. Lḥajet mara txedmed das, qa tzemmad das. Wa dinni bu ca n lḥajet di ddenya i tzemmad ad tinid, wa tzemmad bu ad tegged. Necc marra min di tpinsariɣ, min tzemmad ad tinid, min tzemmad yeffeɣ s uqemmum, min tzemmad ad tegged. Necc ixeṣṣ ad nafeɣ afus ɣar Sidi Ṛebbi bac ad aɣ-iɛawen netta. Porque wa dinni bu ca n ijj nneɣni ad aɣ-iɛawen. Swa s ttemlil neɣ ca n lḥajet, illa s ddɛawi ɣar Sidi Ṛebbi, ad am-yuc min. Nnaṣiḥa i ɣar i ccabab-nni iteggen rryaḍa-ya, ad menɛen di rryaḍa-ya. Tfehmed? Wa qa ca rryaḍa-ya di Lmeɣrib walu. Tfehmed? Yeɛni cem mara texsed ca lḥajet qa tegged. Yeɛni mara texsed rryaḍa-ya ad tessiwḍed ɣar ca umcan d ameqqran, ixeṣṣ cem ad teṣberd. شكرا i Nador City x حسن الاستضافة، وشكرا للأخت شيماء، الأخ عاوتاني. ويعني الكلمة iǧan xseɣ ad ssiwḍeɣ 100 di 100. Huwa iwdan-nni iǧan ksin xafi ca n nneḍra bila necc wa qqimeɣ bu ticceɣ di rryaḍa neɣ ca n lḥajet. Qa ɛad ɣari aṭas min ɣa awceɣ. Trajan-ayi, yeɛni, aqewwem amezwaru n ɛam, iwḍen-ayi tlata n partidat raɣan-ayi-t. Tfehmed? Iǧan ict n confirme, tnayen qa ɛad tpinsariɣ u netmsefham jar-aneɣ. Iǧan ad tiri di Mrič, in ca Llah, car n 3, 9 di 3, iǧan partida tameqqrant aṭas, aṭas, iǧan iwdan n Mrič marra trajan-t. Ccukr i tnayen lmudirin tiqniyin, Ɛaziz Meɛṭuq d Muḥemmed Nbiḍa, iǧan taḥiyya tameqqrant i tnayen, iǧan tɛawan-ayi sswawer, yeɛni, law g utrina di kulci. Ccukr i tnayen imeddukar-inu beɛda, Ayyub Ben Ɛeddiya d Hicam Bujdayni. Iǧan